أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. N baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali bee kontoŋ, biriŋ kaatoŋ fo koyina, baakara fuloo bee la. Dindiŋ keebaa, musakafu keemaa. N be banku diŋ fanaalu kontoŋ na mennu be siiriŋ bankoo ye banta la. Ŋa ali je ka ali tentu baake. Ali niŋ ali baadiŋ maa Lamin Silla, Bronx, New York. N naata doroŋ, quick update le mu. Ŋa Minister of Local Government, ŋa i la press release le je, i ye a bondi concern about miŋ keta Zainab Matthew Sonko ti, miŋ ye a loŋ ate le mu former CEO ti Kanifing Municipal Council. 2021 i naata a bondi daliiloo kaŋ miŋ ye a loŋ ko tiɲaaroo wo suuɲaaroo miŋ keta bankoo la naafuloo ti, wo le kasaarata a bulu. N bee ye a loŋ ne koomanto biroo keta i ye a bondi. Adama Barrow niŋ Musa Drammeh semboo taa le pour ka a murundi naŋ forcé wo kono la. Bari Kanifing maŋ naa soŋ a kuwo la. I ye a kuwo dendi, ŋa a je saayiŋ i ye wo press release o le bondi. The same Zainab Matthew Sonko, wo le mu sooma i ɲanta a murundi la le pour a ye taa a la dookuwo la. N lafita miŋ fo la Gambia diŋolu ye doroŋ, silaatoo te ali bulu niŋ a ye a tara Adama Barrow ɲiŋ bankoo mu a taa le ti, wo ɲiŋ bankoo mu Gambia diŋolu le taa le ti, wo tuta ate le bulu. Tooɲaa tooɲaa, moo maŋ tara luwaa ye santo, moo bee be luwaa duuma le. Moo miŋ ye a loŋ ko tiɲaaroo keta a bulu dalasi miliyoŋ 9, niŋ n maŋ ɲina. Kodoo dunta ɲaamiŋ i maŋ a loŋ, i naata a loŋ ko ate le keta sababoo ti, wo ate le mu moo ti meŋ ye ɲiŋ kodoo tapaleyaa. Meŋ ye Adama Barrow la kuwo balafaa wara doroŋ, aniŋ a la jawuyaa, aniŋ a la Ala ɲaasilanbaliyaa, wo le mu bankoo kaŋ mennu ka baatarayaa ke, ka bankoo la naafuloo tiɲaa, ka fuwaaroo la harajewo murundi kooma, ate ka semboo dii wo le la. Niŋ bankoo doolelu mu ɲiŋ musoo ɲanta a soroŋ na le. Ɲiŋ dalasi miliyoŋ 9 a ɲanta a bondi la, wo a ye a siyo ke kasoo la. Bari musoo be bankoo kaŋ freely, a be diyaamu la social media, saayiŋ i ko i lafita a murundi la naŋ. Gambia diŋolu, ali bee se a loŋ ɲiŋ Zainab Matthew Sonko ka a murundi naŋ KMC, a maŋ tara naa kaŋ feŋ feŋ na, pour ka make sure ko Talib be feeli noo la ɲaadii le, pour NPP be ɲiŋ siiraŋ KMC taa noo la ɲaameŋ. Missionoo le mu i be a bula kaŋ naŋ wo le la. Atelu banku diŋolu, niŋ ali maŋ lafi ali la karte fayoo ka ali kenseŋo ti, siniŋ samandaa 7 o'clock, wo ye a tara ali bee be KMC. Ɲiŋ bankoo bee mu m bee le taa ti. Adama Barrow niŋ a lafita ɲiŋ bankoo mala la, a ye dimbaa duŋ a la baŋ. A ye dimbaa duŋ a la. Bari bankoo diŋ te sii la ka i siŋo ka i buloo laa ɲoo kaŋ, ka a je ko tilimbaliyaa meŋ ye a loŋ ko ŋa wo le kele for the past 22 years. Wo tilimbaliyaa kiliŋ i be a naati kaŋ bankoo kaŋ saayiŋ i be a ke kaŋ hadaaɲiroo le ti aniŋ marabaliyaa. Come on, moo miliyoŋ 2 be bankoo meŋ kaŋ. Moo dantandiŋ, i ka sii meŋ ka dii i ye i ka a ke. Wala a tuta atelu banku diŋolu le bulu. Gambia diŋolu, ali be wuli la le, ali ye stand to fight for your right. Atelu fondinkewolu, m be ali kumandi la biriŋ musu kundaa fo kee kundaa. Siniŋ samandaa 7 o'clock, ali ye Westfield bee muta ka taa fo KMC. Kuŋ kana duŋ, kuŋ kana bo. Adama Barrow niŋ a lafita bankoo mala la, bankoo ye mala. Bankoo ye mala. Because i ɲaa be baatarayaa doo la, masiiboo noo le be naa teema, a ye feteŋ. Ɲiŋ bankoo tilimbaliyaa ɲanta daŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Ɲiŋ bankoo tilimbaliyaa be daŋ na jee le, aduŋ atelu banku diŋolu le be a daŋ na. Kori heera. Banku, naatonkoo meŋ ye a loŋ ko i be kuruyaariŋ ko misiri kono ɲinoo. Moo kuruŋolu i ka wo le faasaa, moo kendoolu i ye wolu tiɲaa. Ɲiŋ bee i lafita ka Talib Bensouda tiɲaa pour Gambia diŋolu ali ye continuer halakoo kono. Niŋ duniyaa doo banku kendoo le moolu meŋ silanta Ala ɲaa. Moo meŋ ye bankoo la hakkoo miliyoŋ 9 taa. Bii wo maŋ malu, a maŋ silaŋ. Atelu mennu fanalu be a kooma, président niŋ a la moolu, ali maŋ malu, ali maŋ silaŋ. Ali ka ali kawunaa wo le murundi naŋ koteke wo siiraŋ kaŋ, because sembewo be atelu le bulu. Semboo tiyo mu Ala le ti. Gambiyankoolu, ali resist, ali stand up, ali fight for your right. Ɲiŋ bankoo, Ala te malaayikoolu niŋ jinnoolu jendi la ka ɲiŋ bankoo bondi. N be fondinkewo bee kumandi la. Ɲiŋ maŋ ke UDP kuu ti de. Bankoo bee, niŋ concerned citizen, moo wo moo niŋ i ye KMC kanu, KMC la ɲaato to i lafita a la, ite be party wo party to, siniŋ 7 o'clock, ali ye a make sure 7 o'clock, KMC, paaraalu kana kuu noo ali ma. Niŋ ali be taa ali masikoolu duŋ, ali paree, ali niŋ i be kele la le de, because i be tear gasoo fayi la ali kaŋ. Bari ali fanaŋ, ali ye ali self defense. Ali be self defense le ke la. Ali fanaŋ ye feeroolu landi meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye tear gasoo fayi ali kaŋ, ali be revenge noo la ɲaadii. It's a revenge. Niŋ tit for tat. Ɲiŋ bankoo kaŋ, baatarayaa ɲanta baŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ bankoo kaŋ baatarayaa ɲanta baŋ na jaŋ ne. M be Gambia diŋ bee kumandi la. KMC bee, West Coast, niŋ moo wo moo si kafu noo, ali bee ye naa solidarity with Talib Bensouda aniŋ KMC dookuulaalu bee. Because Adama Barrow ɲiŋ siiraŋo jarita a ye kuwo bee la. Kabiriŋ 2021, i ye ɲiŋ musoo suspend. Ɲiŋ be siiriŋ, Adama maŋ paree waati wo waati ka ɲiŋ musoo murundi naŋ KMC, fo waatoo miŋ ali la karte fayoo be dasariŋ kari fula. Hakkilimaa la, ali i miira baŋ. Ɲiŋ musoo be naa kaŋ missionoo la. Missionoo meŋ ye a loŋ ko a be ali affect la le sooma, waraŋ ali kana soŋ a la. Ali ali niyo laa ka a je Adama Barrow lafita meŋ na, wo te ke la. Ɲiŋ musoo a be suspendoo meŋ kono, a be continuer wo le kono foloo, fo niŋ karte fayoolu bota a la. Niŋ ali maŋ wuli ali loo ali siŋ la, ɲiŋ musoo dunta a la ofisoo kono, a siita jee. Allahu akbar. Ali si naa jiibee karte fayi koolaa, karte fayi ali ye a jiibee. Because i be naa kaŋ tiɲaaroo doroŋ ne la le. Adama Barrow ɲolu baa ɲiŋ musoo naata kaŋ, Zainab Matthew Sonko be naa kaŋ missionoo le la. Missionoo meŋ ye a loŋ ko niŋ a dunta KMC kono, ɲiŋ karte fayoo, atelu be karte fayi la le de. Bari fo ali la karte fayoo be ke la kenseŋo ti baŋ, Allahu alam. Waraŋ tilimbaliyaa doo be jee, ali ka wuli, ali ye kuntu a ɲaato. I ko siniŋ, Adama Barrow aniŋ a la Minister of Local Government, a la sunkaɲoo meŋ ye a loŋ ko i ye a bayi, wo musoo meŋ ye a loŋ a maŋ silaŋ Ala ɲaa, maloo te a la. A ye bankoo la naafuloo miliyoŋ 9 baatarayaa tiɲaa, wo musu kiliŋ, i lafita wo le be a konoo bula ka a ɲaato naŋ, ko a ka naa KMC, ate be duŋ na a la ofisoo kono, a be taa dookuwo la. KMC bankudiŋo lelu taa mu, atelu bankudiŋo lelu taa mu KMC ti, atelu la naamu kodoo be maaboriŋ jee, waraŋ ali ye right soto le, ali ye moo block, meŋ ye a loŋ ko a be taa kaŋ ne ka ali la wo kodoo baatarayaa tiɲaa. Siniŋ, 7 o'clock, Gambia fondinkewo ali bee ye funti. Niŋ ali be funti la fanaŋ, ali paree de. Ali kana taa ko peaceful le be ke la jee de. There is no peaceful there. Niŋ moo wo moo be taa la, i ye kanta, i si kanta noo feŋ feŋ na, i kanta a la. Tit for tat. Niŋ paaraalu ye tilimbaliyaa ke la, ali joo. Ali ali masikoolu duŋ, ali ye a make sure, meŋ ye a loŋ ko a si ali protect noo gasoo la. Ɲiŋ baatarayaa ɲanta baŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Muŋ ne ye a ke bankoo kaŋ moolu be siiriŋ moo miliyoŋ 2, moo dantandiŋ be tuluŋ kaŋ moolu la? Ko because semboo le be itelu bulu. Semboo tiyo mu maŋ Ala le ti. Ala, hadamadiŋ lelu mu a la jooraŋo ti. Ɲiŋ bankoo kaŋ ɲoo tooɲaŋo warata baake. Adama Barrow niŋ a la mansakundaa, i la tooɲandiroo warata de. Tooɲandiroo warata, aduŋ i be a ke kaŋ ne maloo fanaŋ te jee. I ye a je i siita, i sabarita, i sabarita. Bari i la sabaroo, a buka dadaaroo ke fo tiɲaaroo. Ite la sabaroo, i buka fisamanteyaa je jee fo koleyaa niŋ koomataa, waraŋ ŋa a miira sabaroo ɲanta kaaɲaŋ na le. Gambiyankoolu, ali ye miŋ sabari, a kaaɲanta. Ali loo, ali niŋ Adama Barrow ye face noo la. Ɲiŋ musoo, ali kana soŋ sooma a ye duŋ KMC. Niŋ Adama Barrow lafita bankoo bee ye mala, a bee ye mala. Bankoo bee ye mala, niŋ a lafita wo le la, a ye a ke, so be it. Bari baatarayaa doo be jee, niŋ masiiboo be naa teema, masiiboo ye juruma. Because ɲiŋ bankoo te continuer noo la teŋ. Moolu be siiriŋ, i be tuluŋ na moolu la, i be balafiriŋo ke la moolu la. Ko semboo le be itelu bulu la, i be luwaa tiɲaa la, feŋ te noo la jee. Ɲiŋ musoo, muŋ ne ye a ke i maŋ a naati naŋ biriŋ last year? Kaatu ɲiŋ hapunda 2021. 2022 bee i maŋ ɲiŋ kuwo attempt. Saayiŋ 2023, ali la karte fayoo be dasariŋ kari fula. Ko i be ɲiŋ musoo force la naŋ ka a naati diyaakuwo, a ye naa dookuwo la. A la investigationoo maŋ baŋ foloo, scandaloo meŋ fota a kunna, kuwo ɲiŋ maŋ clear. Musoo ɲiŋ, a be nooriŋ ne, a maŋ ke moo senuŋ ti. Muŋ ne ye a ke ali lafita wo musoo naati la naŋ, ko a be naa sii la siiraŋo kaŋ, siiraŋo meŋ ye a loŋ a be siiriŋ jee 2021, a ye bankudiŋolu fuwaaroolu la kodoo miliyoŋ 9 ka a suuɲaa? Adama Barrow niŋ a la moolu, ko i be semboo le jaayi kaŋ Gambia diŋolu kamma, because ate le mu president ti. N ko a mu president ti, bari a maŋ ke Ala ti, a maŋ ke malaayikoolu ti, A maŋ a ke Ala la moo ɲimmaalu faŋo ti. Waraŋ kuwo doo be jee banku diŋolu la, ali la soŋ a la, a ka ke masiiboo le ti. Kuwo doo be jee, niŋ ali maŋ kuntu a ɲaato, a ka ke dameejoo le ti sooma. KMC siiraŋo, ŋa a fo ali ye ne, Adama Barrow a jarita a ye kuwo bee le la. Hani i ko a ye i be a maŋ ke sadaa ti, a be a ke la sadaa ti le, puru a ye ɲiŋ siiraŋo mara. Waraŋ m be meŋ fo la ali ye doroŋ, ali fanalu ye a je ko KMC bankoo ate le taa mu, meŋ diyaata a la jee, wo le be ke la jee, tooɲaa niŋ tiliŋo kaŋ. Bari tilimbaliyaa niŋ tooɲandiroo, aniŋ ko semboo le be Adama Barrow bulu, Gambia diŋolu, ali i baŋ. Sooma niŋ ali be taa, ali bee ye paree, niŋ moo wo moo be taa jee, paree. Niŋ i ye a loŋ i maŋ haaɲi siisoo kono, kana taa. Niŋ bankoo la kuwo maŋ jari i ye puru i ye funti, i te siisoo kono. Bari fondinkewolu, ali funti. I ye duniyaa daa wo daa je, fondinkewolu le ka kuntu baatarayaa ɲaato. Sako niŋ ɲaatoŋ ka kuruŋolu be ali ɲaato. Ali funti siniŋ 7 o'clock, ali ye KMC fandi ka bo Westfield fo KMC la i la ofisoo to. Ali kuŋ kana duŋ, kuŋ kana fo. Paramilitary, niŋ i naata kayiroo niŋ tenkuŋo la, ali a dii i la. Niŋ i naata masiiboo niŋ kooroo la, ali a boyi i kuŋ kaŋ. Banku diŋolu le mu i ti, ntelu fanaŋ mu ɲiŋ bankoo diŋolu le ti. Ɲiŋ bankoo, m bee le ye right soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ itelu ko i be tilimbaliyaa niŋ luwantayaa le faasaa la, puru ko i be semboo laa la banku diŋolu kaŋ, banku diŋolu, ali i baŋ fara. Niŋ ali be taa siniŋ, ali fanaŋ ali paree self defense. Self defense, ali be wo le ke la, ali ye ali faŋ protect. Because niŋ ali taata jee, i be tear gasoo fayi la ali kaŋ. There is no peaceful there. Waraŋ niŋ ali be taa, ali fanaŋ si paree ka a fo ko m be taa kaŋ meŋ kaŋ, niŋ ŋa kayiroo tara jee, alhamdulillah. Niŋ m maŋ masiiboo tara jee, a ye kupi jee. Period. Ɲiŋ nonsense o ɲanta baŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ. Gambia diŋolu, m be wo doroŋ ne fo kaŋ ali ye, ali si paree, ali ye wuli sooma, KMC, ali ye wuli, ali ye taa ali la siiraŋo protect, because i lafita ɲiŋ siiraŋo buusi la ali la le, jaa halal, jaa haram, ali i baŋ wo le ke. Sainabou Marty Sonko, ali kana soŋ a ye duŋ KMC. Niŋ Adama Barrow lafita bankoo mara la, a ye dimbaa mara, ali a maakoyi a jani la. Niŋ a lafita kayiroo la, ali a maakoyi kayiroo ye jii bankoo kaŋ. Ɲiŋ bankoo kaŋ, m bee le kaaɲanta ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ ɲaatonkoolu be luwaa muta kaŋ i buloo kono, i ye a muta malaayikoo le mu itelu ti, i jiita naŋ saŋo le santo, ali a yita i la i mu hadamadiŋo le ti, i maŋ ke malaayika ti. Ɲiŋ bankoo, nobody above the law. Bankoo bee, banku diŋo bee be luwaa duuma le. Muŋ ne ye a ke ɲiŋ tilimbaliyaa be laa la moolu kaŋ, ali ɲaa be a la. Ɲaatonka meŋ ye a loŋ ko a maŋ silaŋ Ala ɲaa, a maŋ miira a niŋ Ala be beŋ na. Ali Adama Barrow la mansakundaa jiibee, biriŋ ɲiŋ mansakundaa fomta fo ka naa bula bii la. Baatarayaa meŋ be ɲiŋ mansakundaa kono, i be moolu la kodoo baatarayaa tiɲaa la. I be kuruɲaa la, moo fuuriŋolu be bankoo kaŋ, i be ŋaaɲaa la. Wolu be taa kaŋ, wolu be wo kaŋ free. Itelu be moolu le kelendi kaŋ, mennu balafaata fuwaaroo le, i be lafita fuwaaroo le kayiroo soto, fuwaaroo le ye baluuɲaa ɲimmaa soto. Bii Adama ye keloo londi wolu le kaŋ, ka a ke, ka a bee damage la. Ɲiŋ mu kayira ti? Ɲiŋ mu kayiroo le ti baŋ? Kodoo meŋ suuɲaata Adama la mansakundaa kono, Fatoumata Barrow faŋo le mu sunkaɲoo ti. Dalasi miliyoŋ 35, Fatoumata Barrow ye a kodoo bee baatarayaa tiɲaa. Adama Barrow faŋo la, a la koridaa kono be nooriŋ ko suntukuŋ. I maŋ noo seneyandi, i ko i ka taa wandi koridaa le seneyandi. Gambia diŋolu, karankewo ye ɲaameŋ, a ka i baarandi wo le ɲaama. Niŋ ali sonta Adama Barrow ye feeyaata ali la, ali siita, ali ka ɲiŋ petit petit kuwolu jiibee, ali ka relax. Ɲiŋ ne ka dictatorship dundi bankoo kaŋ, aduŋ niŋ a dunta, ali ka naa i dee le wo diyaamu la, ali ka wolu faa le dak. So, the ball is in your court. Sooma 7 o'clock, fondinkewo be daa wo daa, biriŋ West Coast, KMC Banjul, ali bee ye beŋ KMC, ali taa Talib defend, aniŋ ali la ofisoo, aniŋ ali la naafuloo, ali la naafuloo rankeesoo, because i be naa kaŋ ne ka naa baatarayaa tiɲaa. Wo ka feere jawoolu landi, ali be fo la ɲiŋ siiraŋo la ɲaameŋ. Niŋ ali siita, ɲiŋ musoo dunta ɲiŋ buŋo kono. Karte fayoo, ali n sisi, ali ye risitoolu moyi. Ali be a loŋ na ko ɲiŋ niŋ feeroolu naata koteke, meŋ ye a loŋ feere kurumbaa. A tuta ali bulu, atelu le be a accept la, or ali te a accept la. Gambia, we have to stand and fight for our rights. Fondinkeelu, ali wuli. This country, ŋa ɲiŋ doroŋ ne soto, aniŋ Adama Barrow nte soŋ na a ye n bayi ɲiŋ bankoo kaŋ. We have to stand and fight for him and fight for them. I ye a je? We have to stand and fight for our rights. Because hadamadiŋ, bankudiŋ wo bankudiŋ ye right le soto. Bankudiŋolu ye right le soto. So we have the right to fight and defend for our rights and to fight for our rights. So bankudiŋolu, KMC ɲiŋ mu ali la right le ti, ali la ɲantoo le mu. Sooma ali ye taa, ali ye taa ali la ɲantoo defend, ali ye ali la ɲantoo protect, puru ɲiŋ moo kuruŋolu kana ali la ɲantoo buusi ali la. Adama Barrow lafita KMC buusi la ali la le, jaa halaali, jaa haraam. Because a ye a loŋ ne karte fayoo, wo te a succeedindi la. Wo le ye a ke a lafita fitinoo wulindi la jee. Bari niŋ a lafita fitinoo wulindi la jee, ali taa, ali niŋ a ye fitina, Alamaa Ala ye a kooroo boyi i kuŋolu kaŋ jee. Allahumma rabbana amin. Ŋa ali jayi, ŋa ali tentu, ali niŋ ali baadimmaa Lamin Silla, Bronx, New York. M be a fo la Gambia diŋ bee, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Please stand and defend for your right and fight for your right. Enough is enough.